E siguiente programa ta di produktor independiente. Tur lokual ser tresé dilanti no ta responsabilidat di Bons TV. Si tin mucha ta bai mira esaki, ta ku konsentimiento di abo ku ta su mayor. E ora a yega. Palabra di Dios ta bai kai manera martin riba kabes dje klabu. Fundashon Fe di Hesus ta presentá nos predikador Kandela, Sedney Isidora. Palabra di Dios no sa faya. Sí, un felis tardi nos kier extendé na kada un di bosan un bia mas huntu ku nos den bo famoso i bunita programa E Fe di Hesus. Awe tardi komo nos konforme e boluntat di Dios i loke nos a studia, nos sa e di seis dia ta e dia di preparashon i ora ku sol lo baha mas un tiki mas awero, Aneri, nos ta bai drenta apesar ku e mundu no sa. Pero nos ta drenta den e momentonan sagrado di Dios, e minütnan ku e sekòndenan ku Dios a bendishoná i Dios a santifiká. El a aportá e dia aki pa un dia spesial pa nos por rekordá ku berdaderamente nos a bin for di un man Kreador i ku e Dios ei a krea tur kos. Pa e úniko manera pa bo por rekonosé e Dios berdadero ta dor di hasi e kos ku Dios a mustra nos ku nos tin ku hasi. Na prinsipio, Beibel dice riba e di shete dia Dios a apartá e dia ei i Dios a pone e dia ei komo un dia spesial. Riba e di shete dia, ora Dios a kaba di krea tur kos, anto Beibel ta bisa el a bendishoná e di shete dia, anto Dios a santifik'é. Anto e mesun dia ku Dios a bendishoná i a santifiká linka den su lei. Anto asina i ami ku bo awe por skapa di e enemigu, pasobra e enemigu ke pa nos ador'é, pero si nos na e momentonan aki hasi orashon na nos kas, kanta un kantika i duna e sabat bon biní i pasa mañan den un dia di sosiegu bai iglesia, bin kas mèrdia kome, bo ta sosegá un tiki, bo por sali bai bishitá i asina i ora solo bai e sabat a pasa. Bo ta rekonosé e Dios temibel ku a krea tur kos. Anto p'esei awe tardi nos ta hasi un orashon pa asina nos por pidi e Dios ku a krea ei tur e petishon di e orashonnan ku tin den e kas di orashon i tambe muy en espesial nan a bisa bo ku bo sa pa abo ku ta sintonisá nos i bo hogar. Si tin personanan na bo kas ku ta malu, si tin personanan deskurashá, bo ta kansá, tin kualke inkonveniensia den bo hogar awe tardi, nos ta hasi un orashon pa asina Dios por intervení den kualke un situashon den kada un di bosan su hogar. Nos ta ban ba nos ta ban, ami ta bai Nordia pa asina mi, awe ta sabat, mi laga Mary resa, anto asina nos ta gradisí Señor pa tur loke ku Dios hasi pa nos. Bon, nos ta ban resa. Nos ta resa. Eterno Dios, Tata Todopoderoso, Señor nos ta alabá i glorifiká bo santu nòmber, pasobra abo ta Dios. Amen. Danki nos ta yama bo, o Señor, pa un dia mas di bida. Danki nos ta yama bo, o Señor, ku bo a permití pa nos por a mira un bahada mas di solo, i asina nos por yama bo Sabat bon biní. Amen. Danki, Señor, pa bo Sabat, ku ta mustra nos ku ta abo ta esun ku a krea, abo ta esun, Señor, ku a duna bida. Danki pa e Sabat kaminda nos por sosegá for di tur nos trabou, nos por stòp di traha i nos por meditá riba Bo, riba Bo miserikòrdia i Bo grasia pa ku nos. Danki nos ta yama Bo, o Señor, pa kada oyente, pa kada persona ku ta skucha òf ku ta mirando nos nes momentunan aki. Nos ta pidi Bo, Señor, pa Bo por limpia nos kada un, Señor. Di nos pikánan i nos faltanan, pa asina, Señor, nos orashon por wòrdu skuchá. Ta ku kada persona, Señor, kada kas, kada hogar, kada problema, Señor, ku nan por tin, kada enfermedat ku nan por tin, kada reto ku nan por ta enfrentando, kada desishon ku nan tin ku tuma. Señor, nos sa ku esakinan ta kosnan ku e enemigu a trese. Pero abo a bini, Señor, pa duna nos libertat, apesar di tur kos, pa asina, Señor, nos por tin un bon salú físiko. Nos por tin e maneranan, Señor, pa nos por handle ku desishonnan òf handle ku kosnan ku ta bini riba nos, pero di un manera trankil, di un manera ku abo, Señor, ta duna nos e fe i konfiansa ku abo ta guiando nos. Guia, Señor, kada un persona awenochi. Permití ku bo Spiritu Santu por papia na nan kurason i nan por skucha bo, o Dios. I kada un orashon tambe ku tin den e e kaha di petishon, Señor, nos ta pidi bo, o Tata Santu, pa abo skucha na e orashonnan aki, Señor, i abo kontestá nan segun i konforme bo santa boluntat. Bendishoná, Señor, e estudio aki tambe. I e doñonan tambe, Señor, di e mesun manera. I laga, Señor, ku huntu, Señor, nos por selebrá bo Sabat, no solamente den shelu, pero nos kuminsá selebr'é aki bou, pa asina nos por gosa di e dulsura di e Sabat, pa ora nos yega shelu, nos por tin e plenitut dje Sabat. Bendishoná Bròder Sidney tambe ku tin e palabra pa trese awe nochi. Laga, Señor, ku kada palabra ku sali for di boka, su boka por bini direktamente for di bo trono, i, Señor, ku nos kada un por wòrdu toká pa kada un dje palabranan ku e por papia, i Señor ku esaki por trese kambionan den nos bidanan, pa asina, Señor, nos por wòrdu prepará pa topa ku Bo ora Bo bin riba nubianan di shelu. Keda ku nos awenochi, o Dios, ta nos orashon i pidimentu, no pasobra nos ta digno ni tampoko pasobra nos ta meresé nèt nèt nada, pero nos ta pidi tur e fabornan aki den e poderoso i presioso nòmber di nos Rei, Salbador i Redentor, Kristu Hesus. Amen. Amen. Ok, di mi parti mi kier a extende kada un di bosan un felis Sabat i ku bon Dios por bendiciona kada un di nos i nos hogarnan. Awe tardi prome ku nos ban den e estudio di awe tardi, nos ta ban kohe un resumen hopi importante pa bo kompronde te na unda nos ta yegando ku e estudio akinana. Mi ta bisa bo ku Dios su huisio ta un huisio hustu. Amen. Anto esaki ta un kos ku kada un di nos mester komprondé awe tardi ku e huisio di Dios ta un huisio hustu. Awor kiko mi ke men di ku e huisio di Dios ta un huisio hustu? Loke mi ke men ta ku Dios su huisio ta basá i e ta midi kada persona ku e mesun midi. Amen. Wak, e huisio di Dios no ta e huisio ku nos ta mira akinan na tera awor aki, ku nan ta sera un laga un keda afó. Esei ta un huisio inhustu. So no tin lei pa un, lei pa tur. Pero den e huisio di Dios na shelu, Lei pa un, lei pa tur. Ban wak ke ta bisa den e buki di Santiago dos, versíkulo dies i diesun, pa bo komprondé kon e huisio di Dios ta wòrdu mirá. Ban wak ke ta bisa nos. Santiago dos, versíkulo dies, pa bo komprondé kon e huisio di Dios ta wòrdu tené. Santiago 2. Santiago 2, 10. Santiago 2, 10 ta bisa, Pasobra ken ku kumpli ku henter e lei i sinembargo ta trompeká den un solo punto, esei a bira kulpabel di tur. Ok, djesun tambe? Pasobra esun ku a bisa, No kometé adulterio, a bisa tambe, No mata. Awor, si bo no ta kometé adulterio, ma bo ta mata, sí, bo a bira un transgresor di lei. Ok, Beibel ta bisa nos ku nan bisa bo kaba ku e huisio di Dios ta un huisio hustu. Amen. Pa bo komprondé ku lei pa un i lei pa tur. Amen. Esei ta nifiká ku Beibel ta bisa nos den Santiago dos dies, esun ku kibra ku un, El a kibra ku tur. Akinan Beibel ta referí na e Dies Mandamentu. E ta bisa nos ku si bo kibra un di e mandamentunan ei, ta manera komo si fuera ta tur bo a kibra. Anto, p'esei djarason nos ta mira ku bo a mira ku si bo ta warda Sabat, di bèrdat? Pasobra bo ta mira skibí den e mandamentunan, e di kuater mandamentu, rekordá e Sabat. E ta bisa tambe, bo mester duna diesmo. Dikon? Pasobra den e lei di Dios ta skibí tambe, No hòrta. Anto p'esei, den Malakias tres dies, Dios a puntra su pueblo ku ta warda Sabat, su pueblo so ku mester duna e diesmo. Esun ku ta warda sabat, Dios a bis'el, Ku bo ta horta mi. Anto el a puntra Dios, Ku kiko mi ta horta bo? So, pasobra ta manera komo si fuera ta atrako el a tira, òf Dios di kuné, No, den diesmo i ofrenda. Anto ta importante bo komprondé esei ku esnan ku ta warda sabat mester duna Dios su diesmo tambe. Amen. Pero meskos tambe awe tarde mi ke bisa bo ku hendenan ku ta duna ku ta duna diesmo, dikon? Pasobra nan sa ku ta den lei di Dios ta skibi no horta. Hopi bia nan ta lubida e di kuater mandamentu ku ta bisa nan rekorda e sabat. P'esei mi a bisa bo ku esun ku ta duna diesmo e mester warda sabat tambe. Dikon? Pasobra den e lei di Dios ta skibí no hòrta, pero ta skibí tambe no ma no no hòrta, ta skibí tambe rekordá e sabat. Amen. Ke men di awe tardi un bia mas pa mi rekordá bo ku si bo duna diesmo, bo mester warda sabat tambe. I si bo ta warda sabat, Bo mester duna diesmo tambe. Dikon? Pasobra e huisio di Dios den shelu ta hustu. Amen. Awor, si mi ta warda sabat, anto mi ta duna diesmo tambe, anto mi ta un pastor. Anto mi ta yalurs. Bijbel ta bisa nos, Esun ku kibra ku un, a kibra ku tur. Un hende por warda sabat, un hende por duna diesmo, e por ta pastor mes, pero si e ta yalurs anto e no arepentí, esun ku kibra ku un, a kibra ku tur. Pasobra e lei di Dios ta bisa no envidiá. Wak, mi ke bo komprondé ku den e huisio di Dios na shelu un tin kuenti pastor. Den huisio di Dios na shelu un tin kuenti iglesia. Den e huisio di Dios na shelu, kada un di nos ta nos pará dilanti e lei di Dios i dilanti Hesus. Tantu e lei di salud i e lei di dies mandamentu. Kermen di ku Dios su huisio ta hustu. Pero e ta buska nos awe, ken por para anto dilanti e lei di Dios? Mer ta bira wami kite. Ah? Ken por para dilanti e lei di Dios? Nton e tardi mi debe bisa bo ku den e buki di Galationan tres binti kuater, Beibel ta bisa nos ku e lei tin un trabou pa hasi den kada un di nos. Anto ora ku a bai hasi e trabou ei, nos ta bai mira kiko Hesus ta bai hasi den nos. Pero e lei tin ku hasi e promé. Ban wak Galationan tres 24, ora ku nos ta apseptá tur e lei. Mi ta bisa ta no horta, mi ta bisa ta no mata, mi ta warda sabat tambe, mi no ta forniká. Wak, ma mi ta hasiendo tur e lei. Pero apesar ku bo ta mira tur e lei i bo ta bo ke warda tur, bo pero bo ta mira den bo miembronan ku tin kosnan ku bo no para nan den lei. Anto awor Bijbel ta bisa nos kon Dios ta bai yuda nos ku apesar e lei ta santu, hustu i bon, i ami ku bo den e kondishon di ser humano kai aki, Dios ta duna nos un salida pa asina ei nos por kumpli ku lei di Dios. Wak, un di e promé aspektonan pa kumpli ku e lei di Dios ta ku nos mester bira yu di Dios. Amen. Wak, e úniko manera pa ami ku bo por para dilanti lei di Dios ta, ta si nos haña e derecho pa bira yu di Dios. Anto ora nos bira yu di Dios, e ta duna nos Galationan tres 24. Ke ta bisa, Mary? Galationan tres 24 ta bisa, P'esei lei a bira nos tutor. Ok, p'esei lei a bira nos guia, nos tutor, nos guia. Pa si kiko? pa guia nos na Kristu, pa nos por wòrdu hustifiká pa medio di fe. Ok, Beibel ta bisa nos ku e lei e ta hiba nos na Kristu, e ta bini un tutor, un guia pa e hiba mi na Kristu. Dikon? Pasobra wak mi ta mira ku mi no por. Wak mi ta mira ku den mi miembronan, apesar ku mi ta warda sabat, apesar ku mi no ta forniká, apesar ku mi no ta hòrta, mi ta mira den mi miembronan tin kosnan ku no ta bon. Anto e lei e ta hiba nos na Hesus pa nos wòrdu hustifiká dor di fe. Importante. Amen. Loke mi ke pensa awe tardi ku e personanan ku bira yu di Dios i ku ta e derecho pa bira yu di Dios, e lei kompletu ta hiba nan na Hesus. I ora ku nan ta nan ta konfesá nan pikanan na Hesus, no pikanan ku bo ta hasi, pero pikanan ku tin interno. Ki bo ta kere ku mi ta mira den mi e kosnan ku mi tin? Por ta mi ta hasi nan efo, mi ta hasi nan pa meri mira, pero den mi interno tin kosnan ku ta molestia mi. Awor, ora mi mira e kosnan ku ta molestia mi, siendo ku mi ta sta tur e lei, mi ta bai serka Hesus. Anto ora mi ta papia ku Hesus, mi ta bisa Hesus, Señor, bo ta mira ku internamente ainda tin kosnan, e ta bisa mi ta kumplaser mi. Pa medio di mi sanger, pasobra el a rekonosé i el a arepentí i el a bira mi yu, i awor mi ta kohe mi mantel di mi bida ku mi a biba, anto mi ta bisti set. P'esei nos ta wòrdu hustifiká dor di fe, no dor di e lei. Pero mi mester tin tur e lei, pasobra e lei ta mustra mi kondishon. Anto ora mi mira mi kondishon, ku mi pidi Dios pordon, e grasia ta kubrí mi, anto ora e grasia kubrí mi, skucha bon awo, no solamente e hende ta wòrdu pordoná, skucha esaki, pero ora ku e hende ta pidi pordon i ku e ta krese den santidat, e ta wòrdu pordoná, pero e hende ta wòrdu renobá den spiritu. Amen. Wak, ora ku nos komo kristiano ta wòrdu renobá, Dios pa medio di su Spiritu Santu e ta kita kiko? E kosnan fo'i nos. Anto pone nos kumpli ku lei. Dios ta konsumí e piká den nos. Pa kita e piká, nos ta krese den santidat, no solamente nos ta wòrdu pordoná, pero nos ta wòrdu renobá. P'esei bo ta bisa, hende ta bisa, ata, wak mera kambia no. Ata, e e ta papia la malu mas. Dikon? Pasobra e trabou ku Dios ta hasi den dje. Amen. Unda e kos a kuminsá? Na arepentimentu di e persona. E mester duele ku e ta hasi. Wak, mi mester, bo mester tin duele ku bo ta asina. Wak, mi, mi tin ora mi ta, mi tin duele ku apesar mi ta para prediká akinan, anto mi ta asina. Wak, awe tardi mi ta bin para gaña bo ku e kèns manera hopi tempu nan a hasi. Manera predikador tin mustra manera e ta bon, ta bosan tur ta malu. Nos tur tin nos kosnan interno. Amen. Amen. Anto e kos interno ei, apesar ku Dios ta na un don, mi ta splika e kosnan aki, e lucha ta den mi. Anto mi ta pone dilanti Dios, anto ora mi pone dilanti Dios, Dios ta konsumí e piká ei, no solamente e ta pordoná Sidney, Sidney ta kuminsá kambia, bira konforme e karakter di Dios ku ta su lei. Amen. Awitari mi ta kere e ta sumamente importante pa nos komprondé e loke ku Dios ta mustra nos. Ku e lei ta importante, e ta hiba nos na Cristo i nos ta wòrdu hustifiká pa medio di fe. Ke men e ke bisa nos awe tardi ku esun ku ta duna diesmo i ku ta warda sabat, e ta wòrdu hustifiká. Pa medio di fe, e ta bai wòrdu hustifiká pasobra e ta duna diesmo ni warda sabat. E ta bai wòrdu hustifiká pasobra apesar ku mi ta duna diesmo, apesar ku mi ta warda sabat, apesar ku mi no ta forniká, mi no ta gaña, e lei ei no por hasi mi hustu. Einan hende ta bira fanátiko i einan hende ta kai den Laodisea. Pasobra e ta kuminsá pensa ku e ta bon. Pasobra e ta pensa ku e por warda lei. De Bijbel ta bisa ku nos niun tin nada bon den nos, pero Dios ta trese e kambio den nos ora ku nos arepentí i bai serka Dios. Tin duele pasobra mi ta skucha. Mi ta bisa bo go pa mi kaba ke resumen kinan. Mi ke bisa bo ku e kreyente hòmber di Dios pa e por hasi un piká Ta sumamente difícil. Dikon? Pasobra e Spiritu Santu ta konvensé basta bia promé ke hasié. I ora e kabesié, e tin un resentimentu no, manera komo si fuera e ke mata su kurpa mes. E ta bolbe bai bèk serka Dios, Dios ta bolbe tum'é. Pasobra dikon? Ta manera komo si fuera Dios ta keda traka e hende te ora e form'é. Anto awe tardi. Mi ta kere solamente importante pa nos komprondé ku e dos aspektonan aki, ku ta e dos aspektonan ku Dios a santifiká, tantu pa un propósito spesial, e sabat ta pa un propósito spesial i e diesmo ta pa un propósito spesial ku Dios a pone nan huntu. I p'esei den buki di Hebreonan kuater versíkulo nuebe, Beibel ta bisa nos kiko? Ku a resta un sosego di sabat pa ken? Pa e pueblo di Dios. P'esei bo tin ku duna bo diesmo na e pueblo ku ta warda e sabat, so ta e ta pueblo di Dios. Un bia mas, promé ku mi terminá, mi ke bolbe bisa bo, no hasi manera Esau. Pasobra Beibel ta bisa ku Dios a a Dios a haña manera un un komo ta bisa el a aboresé Esau. Bo sa dikon? Esau tabata e yu di mas grandi, e primogenitu primogénito. Keme e ta tin e primogenitura, e tin e bendishon ei. Esau, Beibel ta bisa tin hamber, el a bende su primogenitura ku su ruman Jakob pa un wea di bonchi. Loke Dios ke bisa abo ta ku e diesmo no ta un, e ta pa un propósito santu. Ta pa pusha e sabat ku ta santu ku nan a kambia na prinsipio i pa hende bin komprondé bèrdat. Pa e pusha e sabat yega na tur parti mundu den mensahe di tres angel. Awor bo ta kue e diesmo ku ta santu pa un propósito santu, bo ta be na un saserdote ku ta warda djadumingu. Mi ke bo komprondé ku e kos ei ta aboresé Dios, meskos ku el a aboresé Dios ora el a mira ki Esau a hasi. No duna bo diesmo mas na niun iglesia ku ta warda djadumingu. I mi ta bisa ku outoridat. Dikon? Pasobra ta un piká. Warda bo diesmo. Te ora bo kabi komprondé e estudionan aki i ku bo arepentí, bira di akuerdo tur e lei. Pasobra pa bo arepentí tambe, bo mester bira di akuerdo tur e lei. So, esun ku kibra ku un, ku ta kibra ku tur. Anto e ora ei, Dios ta na bo forsa pa bo por warda e lei, bo ta wòrdu hustifiká pa medio di fe. Ku bon Dios bendishoná bo i pa bo komprondé e kos ki bon. I mi ke pa e lidernan di otro iglesianan ku ta warda djadumingu komprondé ku mi no tin nada personal kontra nan tampoko. Pero mi trabou komo mensahero di Dios ta ta pa mi saka hende for di skuridat den mundu i trese nan na e lus di bèrdat. Ku bon Dios bendishoná nos i laga nos ban wak rápidamente kiko Dios ke bisa nos den e último mensahe den mensahe di tres aña. Ban skri. No, ta kinan. Hm? Si te último di es. No, bisa bai e nobo. Ban e nobo numa. Si. Si, ok. Anto e ora bo ta comprende, mi rumannan, ku. Dios e tin un propósito pa nos tur. E propósito di Dios ta ku Beibel ta bisa nos ku e bèrdat ta hasi nos liber. Kende pa bo komprondé esei anochi. Ban skribi. E mensahe di e tres angelnan, lès ocho. Sí. E trámite ku Dios a hasi ku e yunan di Israel sakando nan for di Egipto ta e mes un trámite ku Dios lo hasi ku nos pa saka nos for di e skuridat di es mundu aki. Ok, wak, mi ke bo komprondé ku e mes un ehèmpel di loke a pasa na Egipto ta e mes un ehèmpel kon Dios ta saka persona for di skuridat den mundu ku e mensahe di tres angel. Mes mesko. Dikon? Pasobra den Egipto tin adorashon di solo. Adorashon di solo a sali for di Egipto. I huntu kuné ta tin mas di e kosnan ku tabata kontra Dios su boluntat. Ban wak kiko nan ta. Numer unu, Na promé instansia Dios a saka nan for di Egipto ku man duru. Awe meskos Señor kier saka nos for di e mundu ku man duru. Wak, un bek bo ta mira kon Beibel ta bisa ku Dios a saka su yunan for di Egipto wak ku man duru. Dikon? Pasobra wak Faraon tabata un un rei hopi perverso, un rei hopi malu. P'esei Dios mester a dal ku plaga. I e ultimo Dios mester a mata tur e promé yunan di tantu hende i tambe bestia. Ta tin un mortalidat na unda? Den Egipto, pa asina e Faraon por a laga e yunan di Dios bai komo rehen. So dikon e pueblo di Dios tabata rehen na Egipto? Anto wak kon Beibel ta bis'é. Éxodo seis, versíkulo un, E ora ei Señor a bisa Moises, Awor lo bo mira kiko mi ta bai hasi ku Fárao, pasobra pa motibu di un man poderoso e lo laga nan bai, i pa motibu di un man poderoso e lo kore ku nan for di su tera. Ok, Beibel ta bisa nos, Beibel ta bisa nos ku Dios a saka su pueblo for di Egipto ku man duru. Wak, mi ta bisa bo algu hopi importante. Mi hermano, wak, pa Dios saka nos for di e skuridat di mundu, wak, mi no por filosofia e palabra di Dios. Mi tin ku bisa bo e kosnan duru aki. Anto e yunan di Dios a skucha su bos. Wak, ainda mi no ta duna testimonionan kiko e programa aki ta hasiendo. Pero mi ta bisa bo algu. Tin personanan ku Dios a saka for di e skuridat di e mundu aki kaba. Danki. Tin personanan ku Dios a saka for di e skuridat di e mundu aki kaba i ku ya kaba ta bishitando e iglesia militante di Dios. Amen. Wak, mi tin testimonionan di kosnan grandi ku Dios ta hasiendo aktualmente ku e programa aki. Pasobra dikon? Pasobra e yunan di Dios ta skucha e bos di Dios. P'esei e ta bisa nos akinan ku Dios mester a saka su yunan for di Egipto ku man duru. Wak, pa nos saka e yunan di Dios for di e mundu, for di e skuridat, for di e mentiranan di mundu, bo mester bisa kosnan bèrdat. Amen. Apesar ku nan ta duru. Amen. Asina mes. Wak, hopi tempu nos a filosofia ku e palabra. Hopi tempu nos a filosofia e palabra pa nos keda bon ku hende ku ta bai pèrdí. Pero awor Dios ta usa su yunan pa nos bisa be kos, apesar ku ta duru. Pasobra e yunan di Dios ta skuchando Dios su bos. Kiko mas importante, ruman? Ban skrin. Punto dos, Na di dos lugar, Señor a pasa nan dor di e laman Kòrá, esta boutismo. Awe meskos, Señor kier pasa nos dor di e awanan di boutismo. Ok, wak, ora ku Dios a saka e yunan di Dios for Egipto, Beibel ta bisa nos ku mes ora el a pasa nan dor di e laman Kòrá. Dikon? Wak, mi ta bisa bo algu importante. Bo sa ku tabatin yunan di Dios ku a nanse den Egipto, no? Ku no tabata konosé e lei di Dios mes. Pero pa Dios por hasi nan yu di Dios, heredero di reino di Dios na shelu, Dios mester a pasa nan den e laman kòrá. ku ta representá i e ta simbolisá boutismo. P'esei awe Dios ta yama abo na boutismo. Kua di nan? E boutismo di arepentimentu. Un iglesia so tine. E iglesia di arepentimentu un iglesia so tine. Un ta esun na chikí, no no ta esun na grandi ku ku bo ta bisendo ke lei ta klabá na krus, no ta mester warda sabat, no tur e kos. Ora bo bai b'e awa bo sali meskó. Boso bo ta den desakuerdo ku Dios su lei. Bo mester arepentí di tur piká. Mi mester ke stoi mata, mi mester ke stoi hòrta, mi mester ke stoi forniká, mi mester ke stoi kebra sabat, mi me ta tur lei. Pa bo arepentí. Bo por arepentí mitar. Anto esei tabata un engaño. P'esei ora Dios a saka e egiptonan, promé kos ku Dios a hasi ta, el a pasa nan dor di e laman kòrá, anto e tabata representá boutismo. Pasobra e awa a keda manera un muraya, manera muraya, i tantísimo hende a pasa den tera seku. Anto e ta representá boutismo. P'esei, bo a mira kon personanan a yama nos. Bisa nos ku nan ke boutismo. Pasobra e Yu di Dios ta skucha su bos. Wak, awor ke nos no tin tempu para diskutí. Awe poko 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 persona ta trata di diskutí ku mi, ku hende no mester duna e dia. So mi di ku nan bo tin rason. Mi di ku nan tin rason. Pasobra ora bo no ta Yu di Dios i bo no ta partisipá na iglesia di Dios ku ta wara e sábado, bo no mester duna diesmo. Nan tin rason. Ta esunnan ku ta warda sabat mester sòru pa nan duna diesmo. Kiko mas? Ban skrin. Éxodo dieskuater, 20, 21 te ku 22. Ke ta bisa? E ora ei Moises a ekstendé su man over di e laman. I henter anochi Señor a hasi e laman retirá pa medio di un bientu fuerte di pariba. Gloria Dios! Wak, Bijbel ta bisa ku Señor a retirá e. Ke ta bisa? Wak si tin. Señor a hasi e laman retirá pa medio di un bientu fuerte di pariba. Oh, bo ta mira ei, pa medio di un bientu fuerte Dios a retirá e awanan, asina ku el a keda manera muraya i e pueblo di Dios a pasa den e koi. Den laman kòrá. Gloria na e Dios ei. P'esei awe nochi wak, si bo tin kualke malesa, konfia den e Dios berdadero ei. E Dios ku a krea tur kos. E Señor di Sabat. Resa na e Dios ei ta e úniko manera pa bo rekonosé e Dios ei komo Dios Kreador. E Dios ei, Beibel ta bisa, el a retirá e bientunan. E pueblo tabata pasa ku tur e muchanan, ku tur e bestianan den ani. Ah, Nan a bira liber for di sklabitut di Egipto. Nan a bira liber di e adorashon di solo ku ta tin den Egipto. Anto esei bo tin ku komprondé awe tardi. Kiko mas? I a hasi e laman bira tera seku, asina e awanan a keda dividí. Skrin, ban sigui skrin. I e yunan di Israel a pasa meimei di e laman riba tera seku, i e awanan tabata pa nan manera un muraya na nan man drechi i na man robes. Gloria Dios! Bijbel ta bisa nos ku ora Dios liberá nos, E mes ta pasa huntu ku nos den awa di boutismo, E mes ta sali huntu ku nos for di awanan di boutismo i E ta duna nos un Konsolador pa keda ku nos pa semper. E Spiritu Santu. Mundu no por risibié, pero abo ku ta bai boutisa ta bai risibié. Anto mi pregunta ta, bo no ke risibí poder di Spiritu Santu? Pa duna bo poder pa bo stòp di bebe meskos m'a stòp, pa duna bo poder pa bo stòp di huma meskos Dennis ta huma, pa duna bo poder pa stòp di droga manera buta nos tambe stòp di droga, pa pone pa duna bo poder riba tur maldat. Ruman kòrda ku nos tampoko no kai feshelo eh. Nos tin bin un erol aki, bin para un moe yonga mane ko ta feshelo nos a kai. Nos no kai feshelo no. Nos ta meskos ku tur hende. Pero Dios ta hasi kambio den nos. Anto nos ta gradisi Dios tur dia di nobo pa e kambio ei. Importante mi rumannan. Ban screen. Awe meskos, Marko dieseis dieseis. Ki Dios ke hasi nan? Esun ku a kere i a wòrdu batisá lo ta salbá, ma esun ku no a kere lo ta kondená. Ba awe tardi mi ta bisa bo algu pa bo komprondé. Esun ku kere e mensahenan aki di e tres angel i sali fo'i Babilonia i boutisá lo ta salbá. Pero esun ku no kere, ami si ta bisa bo, ta kondená. Pasobra e kos ta a base di kerementu. Un tin kuenta mi bo bisa ke ta bai pèrdí. Esun ku no kere tin problema. P'esei wak, Dios ke pa e yunan di Dios skucha su bos. Wak, Dios a pone koki espesial na rant di binida di Hesus. Ke mundu ta bai kaba. Ruman, mundu ta bai kaba. Bo sta na trabou, mi bisa mucha hòmber, nos a kòmsa bisa, mi di ku bo sa ku mundu a kaba. E di ku mundu a kaba? Mi ta bai Hulanda. Mi di ku na Hulanda. Mi di ku na Hulanda e mundu a kaba. Pasobra mundu a kaba, ta henter mundu. E ke kore bai, bo a mira kon hende ta? Pero hende ke skonde pa Dios, e ke kore bai Hulanda, pero oye Hulanda e mundu a kaba. Mundu ta bai kaba universal. Wak, skucha bon. Ken ta pensa ku ta ora nan muri, mundu a kaba? Wak, ora bo muri, mundu a kaba pa bo, pero mundu ta bai kaba no total, totalidat. Dios ta bai kaba e kos aki. Anto Hesus ta bin pa kab'é. Anto e ta bisa nos akinan kon Dios ke prepará nos pa nos por ta su yunan, pa nos tin akseso serka Hesus ku ta den santuario, ku mi por papia ku Hesus manera mi Dios, pasobra mi ta rekonosé ku mi mester di un Salbador. Wak, mi sa ku bo ta sinti kos ku tin ora ku bo mester di un un supstituto, bo mester di un, anto bo ta kore bai bèl un pastor, pastor, pero pastor bo hasi nada pa bo, pastor no mester Dios. Niun pastor no por hasi net net nada pa bo, niun, di niun iglesia, ta mi so flat. Esun ku por hasi algu pa bo den bo bida ta Dios, Hesus. Tur bashí ku nos tin, Hesus ta yende. Nos mester akudí serka Hesus, anto e ta hasié pa nos. Anto ta importante pa nos komprendé ku e ke hasi nos yu di Dios pa medio di e boutismo di kiko? Arepentimentu. Importante. Ban skrin. Na di tres lugar, Dios a hiba nan na e seru di Sinaí pa konosé Su lei. Masha masha importante. Dikon? Pasobra nan no tabata konosé e lei di Dios. Nan no tabata konosé e lei moral. Ora ku Dios a pasa nan dor di laman, awor Dios di, Awor mi ta siña bosan kon bosan tuku kana. Bosan por kana bosan so. Mi ta kana bosan, mi ta yuda bosan warda e lei. Anto e libra nan seru di Sinaí. Anto Beibel ta bisa ku el a duna Moises dos tabla di piedra ku e mandamentunan skibí riba dje. Ban wak skrin. Éksodo 31, versíkulo 18. Ke ta bisa? I ora ku el a kaba di papia ku Moises riba seru di Sinaí, el a dun'é e dos tablanan di testimonio, tablanan di piedra skibí ku e dede di Dios. Beibel ta bisa nos ku Dios a skibi e Dies Mandamentu ku su dedenan. Ta pa bo komprondé ku e Sabat tambe Dios a skibi. Rekordá e Sabat. Seis dia bo ta trese tuba. Wak, e koita di Adventista, tur koita Adventista den koki. Adventista di Sabat, ta nos a entra na e palu. Kuenta Adventista den koke rumannan, Dios a skibi rekordá e Sabat. Seis di bo ta stupa trabou, ma e di shete ta Dios ta demandá mi ku bo pa warda Sabat. Ora ta diskutí ku Adventista ta Adventista ta bai entra na e pala ei. Enton asina mi no por warda tampoko. Kore bai tur bai kumpra kol dia dia so bo por warda lei ruman. Pa gracia nos salba, pero no pero e ta kondená bo si. Ora bo bisa no, mi bisa papia amo. Ora bo ta kaba na krus, kondená bo e ora ei. Mi ke hasié, Señor. Mi ke mi mi ke keda sin gaña. Ta gaña tur bo saka bo kulpa e e Señor yuda mi. Nos tur ta gaña. Bo ta kere? Kon kon di santu ruman, nos ora ku fe. Anto tiki tiki, ora bo mira ku bo a gaña, bo bisa Señor kite. Mi no mester gaña. E ta pordoná, renobá bo. Bo ta mira bo sta gaña. Pala malu mes ku tuko Dios ta kita nan, no ta hende, no ta iglesia, no ta pastor. Solamente bo tin ku aseptá tur e lei pa e sepa. Ban skrin. Awe meskos e mensahe di e tres angelnan kier pa nos konosé e lei di Dios. Un bèrdat importante. Dikon? Wak dikon. Na di kuater lugá Dios kier pa nan konosé su lei di salú. Oke, nan a bisa dikon? Pasobra e lei di dies mandamentu i e lei di salú ta e kódigo di e huisio di Dios den shelu. P'esei, Dios ta hiba nan na e dos leinan ei. Dikon? Pasobra nan mester a atendé ku nan tambe na unda? Den santuario terenal. Kiko mas? Levítiko 11, versíkulo un te ku dos. Ki Dios a bisa Moises? Señor a bolbe papia ku Moises i Aron bisando nan, Papia ku e yunan di Israel bisando, Esakinan ta e bestianan ku boso mag kome for di tur e bestianan ku tin riba tera. Pa mira wak Dios ora e saka hende for e skuridat di e mundu òf meskos el a saka nan for Egipto, e ta duna nan tur e kosnan ku e ke pa nan hasi. Wak, mi ke pa bo komprendé ku Dios e ke pa bo tin un bon salú. P'esei Dios a duna nos e lei di salú. I e lei di salú ta kódigo di Dios. Ta e kódigo di e huisio di Dios den shelu, ku un hende ta kome porku o ke no apseptá Kristu, ora e yega na shelu, ta zona kiko bo a hasi ku e tèmpel ku mi a duna bo. Bo us'é pa kliko? Importante. Ban screen. Ban screen no. Sigui bai, si. Awe meskos e mensahe tres angelnan kier hiba nos na e lei di salú. No ta bèrdat? Dikon? Debí ku e lei di salú ta e kódigo di e huisio den shelu. Wak, mi ke bo bolbe kòrda ku mesun kos ku Dios a saka e yunan di Dios for Egipto ku man duru, pasa nan dor di Laman Kòrá, hiba nan na seru di Sinaí, duna nan e lei di dies mandamentu, Despues di duna nan e lei di salú, meskos awe Dios ta saka nos for e skuridat den mundu. Pa hasi kiko? Pa asina e hiba nos na boutismo. Despues ta hiba nos na e lei di dies mandamentu. P'esei, nos komo pa kumpli ku e lei? Nos ta renobá den spiritu. Bo karakter ta kambia. Awor bo por kria bo yunan. Awor bo por stima bo kasá. Awor bo ta stoi pa pala malu. Wak tiki tiki pero sigur Dios ta kambia nos. Ma bo ta kere ta sini ki mi ta ta? Bo ta kere e homber pará ki ta sini ki mi ta ta? Ruman, e koko mi ta ta i bo no ta paga nun dopchi p'e. Ta Hesus ta sini hende. Mes un kosnan ke nan ta hasi for mi ku mi ta ta hasi. Mi si ta gaña bo nada, ruman. Mi si ta un santidat falsu ku nan ta ung'ei. Manera komo si fuera pasobra tur ta mal ta ami so ta bon. Nos tur ta mesko. Anto Dios ta kambia nos. Mi rumannan wak mi ke bo komprondé ku e fuente di kambio ta Dios. Mi ruman wak nan ta bringa bo pa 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 ekonomia nan ta bringa pa kiko wak ruman e kambio ku Dios ke trese ta e ke kambia nos. Mi ruman wak mi ke bo komprondé ku Dios ke kambia tur nos politikonan kambia nan aktitut. Kambia nan hasi nan hòmbernan di Dios. E kos di Dios ke. Kiko mas? Ban screen. E di sinku lugar, Señor a ordena e pueblo di Dios pa warda e Sabat di Señor. Wak, apesar ku Dios ta duna nan e dies mandamentu, Dios ta saka e di kuater mandamentu i e ta bisa Moises espesífikamente pa nan warda e Sabat. Wak kon Dios a bisa nan aki. Éxodo 31, 12 te ku 13. Señor a papia ku Moises, bisando, Ma pa loke ta abo, papia ku e yunan di Israel, bisando, Seguramente boso mester warda mi sabatnan. Bo a mira? Wak, e ta saka e sabat for di e dies mandamentu i e ta bisa Moises, Bisa nan esaki apart. Bisa nan riba e di seis dia, nan no bai ku e mana, pasobra di, no, riba e di seis dia nan ku e dòbel pa di shete dia nan no bai ku e mana, pasobra Dios no ke Pa hende traha riba sabat. Mes ku awe, mes ku. Awor un muchacho di awor si mi ta si mi ta traha ruman wak mi bisa bo un kos. Skucha mi bon. Ora bo para pa Dios, Dios ta para pa bo. Mi ruman ora mi haña mensahe akinan mi tabata traha komo bewaker den Piscala. Skucha bon. Trahando bewaker den Piscala ma e mensahe kinan. Bo sa ki Dios a hasi ku mi? Pa mi e mensahe, Dios a pone mi mi mes den Piscala. Pa mira, anto un dia mi ta duna mi testimonio. Ke mi ta wak prezu pa años. Den e wakment di prezu Dios di awor mi ta laga nan sera abo. Ora sera mi tos lo na Aruba. Anto skucha, dilanti Dios inosente pa medio di seramente mi a bin Hesus. Amen. Hermano, wak, mi ke bisa bo ku Dios tin un propósito pa kada un di nos su bida. Amen. E ta usa sirkunstansianan pa yama nos. Amen. Ban screen. Importante, ruman. Pasobra esaki ta un señal entre ami i boso durante tur boso generashonnan. E sabat ta bisa aki. Amen. A durante e sabat, pasobra esaki ta un señal pa entre tur generashonnan. Sigui, ban screen. Pa boso sa ku ami ta Señor kende ta santifiká boso. Gloria na Dios! Amen. Ban e teksto un bia mas. Ban gos'é. Ban, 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 ban einan. Ban e mes esun. Pasobra esaki ta un. No, un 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 mas, un mas dilanti, un mas dilanti. Akinan, bis'é den. I Señor a papia ku Moises, bisando, Ma pa loke ta abo, papia ku e yunan di Israel, bisando, Seguramente boso mester warda mi sabatnan. Ok, el a saka e di kuater mandamentu for di lei, e di ku Moises bisa nan espesífikamente pa nan warda e sabat. Dikon awor? Wak dikon. Ban e otro un screen. Wak dikon. Pasobra esaki ta un señal. Pasobra, sigui. Pasobra esaki ta un señal entre ami i boso durante. Esta e sabat ta un señal entre ami ku bosnan durante. Di tur boso generashonnan, pa boso sa ku ami ta Señor kende ta santifiká boso. Gloria na Dios. Wak, mi ke bisa bo ku sabat pa sabat Sèt mi ta wòrdu santifiká. Dikon? Den e sabat ta manera un santuario, manera e dia di huisio. Mi ta bai serka Señor i mi ta bisa, Señor, den siman djamars nai, Señor, bo a mira, mi a papia un kos na trabou ku un gai, mi a papia palabra, Señor, pordona mi, mi komplasé mi. Anto Señor, ora mi a kaba, Señor, djarason tambe, Tata, bo a mira ku mi a pensa un palabra ku mi no pensa, Señor, por, mi ta komplasé, mi ta santifiká no. Anto Señor, djaweps tambe, Señor, Ba mira, ora ku Ana pasa, mi a keda wak, pero Señor, mi a sinti ku den mi mente, Señor, pordona mi, mi ta komplasé. Wak, e ta santifiká nos. E sabat ta santifiká nos. Anto kada yu di Dios mester por komprendé koi ku sabat pa sabat bai serka Señor. No bai bisti misa keda ku ta bistimentu ku ta. Ta dia pa nos rekonsiliá ku Señor. Importante, ban screen. Awe meskos e mensahe di e tres angelnan ta bisa nos adorá esun ku a traha shelu i tera. Ta bèrdat? Sí. Asina ei Dios ta spièrta su yunan pa nan apartá kompletamente for di diosnan falsu ku nan a adaptá for di Egipto. Awe Dios ta atvertí nos pa apartá for di e diosnan falsu ku nos a adaptá den mundu. Meskos ku Dios a saka nan for Egipto bou di man di un rei perverso, Faraon, un rei duru, kurason duru, asina ei awe den mundu nos ta bou di gobernashon di Satanas. E ta goberná nos bida. E tin nos komo katibu di dje. Wou, sa tin hende katibu di diabel, no? E ta buta nan baile manera yoyo. Bo mira un yoyo nunka? Asina ta baila. Ki diabel ta buta hende baila no? E tene komo katibu. Anto Dios ke saka nos, meskos el a saka e egipsionan, e ke saka nos for di e e maldat di mundu. Pa diabel ta reina riba nos. Pa nos stòp di hasi maldat. Nos tur. Anto ora e saka nos, E ta hasi nos yu di Dios. Awor mi ta bisa bo algu pa nos bai termina. Desafortunadamente, ora ku e yunan di Dios a sali for Egipto, mi ke bisa bo ku nan a sali ku kosnan ku nan no mester a sali kuné. Pero apesar ku nan a sali ku kosnan di Egipto, nan a sali tambe ta tin yunan di egipsio ku tambe sali huntu ku nan. Nan ke, ey, nos a nunka be bota aki. Nan sali huntu ku e pueblo di Dios. Pero e yunan di Dios a sali ku sierto kos ku ta di Egipto. Ban wak ku nan ta. Den e último dianan e pueblo ta wòrdu poní na e mesun peligernan ku e antiguo Israel a enfrentá. Sí. Esnan ku no ta risibí e atvertensia ku Dios ta duna. Nan ta den mesun peligernan ku e antiguo Israel a kai aden, i nan no ta drenta den e deskanso debido pa nan inkredulidat. E antiguo Israel a sufri kalamidatnan debí na nan kurasonnan no sakrifiká i nan boluntatnan nan No obediente. boluntatnan desobediente. Ok, sigui. Sigui, sigui, sigui numa. Nan a obedesé, nan a obedesé Dios su No, lei di salud. desobedesé. Nan a desobedesé Dios su lei di salud. Ok, Bijbel ta bisa nos, ora ku Dios a spièrta nan, nan ta hasi kontrali tòg. Ban wak nan rápido. Éxodo dieseis, un te ku tres. Despues nan a sali for di Elim, i henter e kongregashon di e yunan di Israel a yega na e desierto di Sin, ku ta keda meimei di Elim i Sinaí, riba e di diesinku dia di e di dos luna despues ku nan a sali for di tera di Egipto. Sigui, sigui. I henter e kongregashon di e yunan di Israel tabata murmurá den desierto kontra Moises i Aron. I e yunan di Israel a bisa nan, Mihó nos a muri na man di señor na tera di Egipto, tempu ku nos tabata sinta banda di e wenan di karni, tempu ku nos tabata kome pan yena nos barika, pasobra boso a saka nos trese nos den e desierto aki pa laga henter e asamblea muri di hamber. Beibel ta bisa nos ku ora Dios a saka nan i Dios ta duna nan e kiko? E mana, nan ta reklamá Dios pa asina nan sigui kome e kuminda di Egipto. Awe ta pasa meskó. Dios ke saka nos, Dios ke pa nos kome e loke ku Dios ke pa nos kome, ku ta e kosnan di Levítiko diesun i tambe reformá bai Génesis un bintinuebe, nos no ke. Nos ke sigui kome kosnan impuro. Nos ke sigui bai truki pan mardugá. Nos ke sigui kome bròk respu. Wak mi ke pa bo komprondé ku Dios ke saka nos, ruman. Kiko mas? Rápido! Nan a nan a desobedesé Dios su lei moral, Dies Sí, Mandamentu. wak kon hasié aki, Kon? rápido. Éxodo 32, shete te ku ocho. E ora ei Señor a bisa Moises, Baha bai mesora, pasobra bo pueblo ku bo a saka for di Egipto a korumpí su mes. Wak, Beibel ta bisa nos ku ora ku Moises tabata riba riba e seru di Sinaí, nan a traha un bisé di oro i nan a kuminsá ador'é. So Moises a tarda, bo ne? Awor Dios ta bisa Moises, Bai seka e pueblo ku bo a saka. So Dios ta mors, bo sa? Bo ta kere Dios ta skucha nos, nos skucha ku Dios, nos skucha ku Dios, ruman. Dios e pueblo ku bo a saka, bo pueblo. Bai saka nan, nan ta adora otro dios aya. Nan no ke ami komo Dios. Kiko mas? Wak. Masha lié nan a bandoná e kamindanan ku mi a ordená nan. Wak tin hende asina ei. Wak, nan ta apseptá Cristo we, despues bo ta bira nan trobe den kaminda mal. Wak, bolbe pa ser hasta nan den kaminda. Wak, tin hende ta bandoná Dios rápido. Wak, nan no tin pasenshi pa Dios kambia nan. Pasobra e enemigo ta gaña nan, bo a mira, bo no ta sirbi. Wak, bo a bolbe faya, nan ta bandoná Dios. Wak, mi ke ku bo komprondé ku e kambio ta gradual. Nos no ta kambia un ora pa otro. Kemende si bo tin debilidat, si bo tin ta lucha kuné, tene firme na Dios. No laga bai, ruman. Diabel ta buska i tabata bisa nos, Ba mira, den nan ta hasié, bo si ta hasié. Ah, ba mira, bo bole papia kiko. Anto e ta deskurashá nos pa nos laga man di Hesus bai. Awe mi ke kurashá bo, no laga Señor su man bai. Sigui. Nan a trapa nan mes un bisé bashá, a adorá esaki, a ofresé sakrifisio na dje i a bisa, Esaki ta bo Dios, o Israel, ku a saka bo for di tera di Egipto. Esta kruel, mi ruman. Wak Dios a saka nan ku man duru. Wak Dios ta saka hende ku man duru for di skuridat di mundu. Dios a saka nan ku man duru for Egipto, awor ku nan sali for Egipto, awor ku Dios ta bai yuda nan, nan, Moises ta tarda, anto nan ta kuminsá adorá e bisé di oro, anto tende ki nan ta bisa aki, ta e bisé di oro ke a saka nan for Egipto. Bo sa konta nan tin asina wei? A Ora ku Dios tarda pa kontestá nan, pasobra wak nan a bin na Kristu, wak nan finansa ta debel, wak mi ke bira riku lie, wak ke sa ku Dios ta duna sèn, wak Dios ke da bo bendishon, sí, bendishon di sabiduria di salbashon, pero wak nos ke bin serka Dios, wak te ora nos ke kospurá, wak nos ke atendé ku Dios manera hende, i tardi o tempan nos ta adorá Dios falsu. Anto bisa ku ta e kos ta yuda nos. Mi ruman, mi ke bo komprondé. ku Dios ta keda Dios. Amen. Kiko mas? Éxodo diesseis, versíkulo bintishete te ku bintinuebe. Nan desobedesé Sabat. I a sosodé ku riba e di shete dia algun hende di e pueblo a sali pa rekohé, ma nan no a haña nada. E ora ei Señor a bisa Moises, Kuantu tempu mas boso ta ninga di warda mi mandamentunan i mi leinan? Wak, Beibel ta bisa nos ku riba e di shete dia nan no ta tende. Pasobra Dios a bisa Moises, bisa nan, no bai kue e di shete dia, no bai kue mana, kue e di seis dia, kue dòbel porshon. Asina mes. Asina nos ta. Dios ta bisa nos, no, no, ata nos ta laba paña, ata nos ke bai punda, e ora nos ke bai happy hour, ah, chapear anochi, e ora nos ke hasi loke nos kier, ruman, kidou ku Dios. No hasi bo mes boluntat, ruman. Anto wak Beibel ta bisa, nan a bai rekohe, nan a nada. Awor Dios ta bisa Moises loke ku Dios ke bisa. Wak e. Mira, Señor a duna boso Sabat, p'esei riba e di seis dia e ta duna boso pan pa dos dia. Sí. Tur hende keda na su lugá, no laga ningun hende sali bai for di su lugá riba e di shete dia. O, wak, Dios ta papia ku hende pa hende tende awe meskos. Meskos awe hende ta tende mensahe aki, wak sigui bai adora djadumingu, wak Dios ta bisa ku bo, wak ruman hende a bira forfel pa tende bos di Dios. Bo sa dikon? Hm? So sigui hende. Bo ta mira e skibí, bo pastor ta bisa bolbe gaña bo, bo ta bolbe keda. Ruman wak, e dushi heit ku tin den iglesia no ta salbashon, ta pret heit e ta, e ta bai kaba. So nos tambe tur asina dushi na iglesia. Ah, ruman, hey, ruman, hey, ruman. Ah, tur ta dushi, ruman ku ruman. Pero wak, ruman bo bai sherno. Ruman, buska bèrdat di Dios, pasobra bèrdat di Dios ta hasi nos liber. Anto Beibel ta bisa, aynanan, nan a desobedesé Dios su lei atrobe. Pero Dios tin misericordia. Wak e ta bisa aki. Nota, Tur e yunan di Dios ku sali for di Egipto i a murmurá i a desobedesé Dios, ni un no a drenta den e Kanaan terenal. Teribel, ruman. Ruman, bo sa ku nan a sali miyones di hende, no? Dos so a drenta. So nan a murmurá ku Dios, murmurá ku Dios. Ni Moises un drenta. Pero kaminda nan a bai dera Moises nan haña su keme, so Dios a kita fe djei. So Dios a pordon'é. Ora ku diablo a bai reklamá Dios ku e alma di Moises di dje, Dios dje nan el arepentí. So e mester a dal e baranku ku e keme. Keme pa bo komprondé, mi ruman, ku Dios apesar di esei, si nos pidi pordon, e ta pordoná nos. Ban screen pa nos terminá. Ora ku e pueblo di Dios a sali for di Egipto, hopi egipsionan i tambe e yunan di Dios a sali for di Egipto ku nan tradishonnan. Kiko nan ta? Wak, mi ta bisa bo algu. Ora ku e yunan di Dios a sali, e yunan di Egipto tambe a sali huntu ku nan. Anto nan a sali huntu ku nan ku nan tradishonnan. Kiko nan ta ta? Ban wak. Tatuahe. Ata un den aki. Bo ta mira awe? Bo a mira? Nan ta nechi no. Wak e. Wak e screen. Bai numa. Sigui bai. Ki Dios ta bisa? Levítiko diesnuebe, versíkulo bintiocho. Aha, bo a mira nan. No hasi ningun kòrtá na boso kurpa pa morto, ni marka niun tatuá boso kurpa komo un señal di rou. Ami ta Señor. Dios a pone estriktamente pa nos no si'e. Pero awe, si bo no tin un tatuahe, bo ta konta. Anto wak, mi ke bo por komprondé ku diabel a instituí e tatuahe ta pa bo hasi kiko? Pa bo por demostrá bo kurpa. Wak, e na muhé ta pone un tatuahenan. Awe, un muhé ta pone tatuahe pa tap'é. Awe, ora e pone tatuahenan, e tin ku saka aki. Anto ora bo saka aki, bo ta saka kopa hende wak. Wak, nan ta but'é aki. Wak, nan ta bot'é net e kamindanan, e enemigu ta laga nan bot'é na e kamindanan ku bo ta mira ku bo mester mira. Anto mi ke ku bo komprondé ku e enemigu a ser espesial pa e hende muhé eksponé su mes. Anto mi ke ku bo komprondé ku apesar ku mi ta un predikador, apesar ku Danny por ta un kristian, wak, si nos mira sierto kos ku nos no mester mira, e ta kansa nos. No kere ku den nos mente ta gewoon nos tambe ta mira kote ora bo e e mira i Djani ah bo ah ta ki bo ta kere anto awo awo wak mi ke bo komprondé e kosnan ei bon. Pasobra e enemigo ke pa ene eksponé kinan, e ke pa bo eksponé aki, e ke pa bo mira ki saka barika, wak tatuá, anto wak mi ke pa bo komprondé e kos ta pa bo eksponé. P'esei Dios no hasi tatuahe. Kiko mas? Músika. Esta un otro kos aki. Un otro un kos masha masha piká ku e enemigo ta gaña hopi hende kuné. So nan saki for Egipto i nan tin e músika di kiko? Di mundu. Wak, mi ke bo komprondé ku ora hende bira kristian e e músika di mundu e no ta elevá e hende den e spiritu ei. Anto p'esei awe bo ta mira ke enemigo ta hasi, tur e iglesianan ku ta wòrdu djadumingu e ta pone nan músika bira bira konforme e músika di mundu. Wak, nan ta kue un salsa kanta na koi Dios. E ta klòp. Nan ta kue un tambú kant'é na koi Dios. Músika. Dikon? Pasobra Lucifer ka bira Satanas, e homber, e, e, e angel aki, angel maligno aki, e tabata kanta shete bos den shelu. E angel maligno aki, e tabata ta dirigi koro di shelu. Ke men di pa e dirigi un panda ki bounan, pa asina hendenan baila si dushi i, i yega na fornikashon, e ta hasié. Poko dia mi ta tin diskushon ku un amigu di mi ku mi tabata e fiesta kuné. Nos a diskutí pisá. Bo sa dikon? Pasobra mi di kuné ku baila despensa ta un porkeria. E di mi, no, bo mes tabata baila así. Mi di kuné, tende, kòrda bon ku mi ta baila. Ke meni, dikon mi ta mester asina? So mi sa ki ta tin aden. Ma wak no mester gaña nos mes. Nos sa bon bon ke nos ta hasi. Anto dor ku mi hasié mi sa ku e koí. Papa ta kuminsá bala masha nechi ke shon. E ta tene bo kinan. Despela, despela, despela. Henter anochi. Bo ta kuminsá e kos ta kuminsá. Ruman, ku ora bon ta feshelo nos a kai no. Anto mi ke pa nos komprondé rumannan ku e enemigo ta usa músika. Ban screen. E Spiritu Santu lo no revelá su mes nunka den e métodonan ei, den un lokura di zonido. Esaki ta un invenshon di Satanas pa tapa su método ingenioso di hasi e bèrdat puru, sinsero, elevá, ennoblesé i santifiká sin ningun defekto. Amen. Mi ruman wak. Ta duel mi masha tantu pero mi ku termina. Pasobra ta tin algu ku mi mester a bis'é pero lo mi bis'é na otro okashon. Wak screen anto kiko ta loke a keda atras. Si? Éxodo 32, shete ku ocho ku diashete ku diesocho E ora ei Señor a bisa Moisés, Ba bai mesora, pasobra bo pueblo ku bo a saka for di tera di Egipto a korumpí su mes. Masha lié nan a bandoná e kaminda ku mi a ordená nan. Ok, ban último. Sigui bai. Sigui bai screen. Wak. Awe tarde duele masha tantu, ban ban bek, esun promé. Ok, awe tarde duele mi hopi paso m'a pasa e tempu. Anto mi kier a papia tocan di joya. Djaluna mi ta bai caba e parti akinan. Pa asina bo mira kico Dios ta pensa di joya. Con Dios ta mira ora cu ami bora mi orea y pone un renchi. Kon Dios ta mira tur e kosnan ei? Anto, mi ta kere ku ta sumamente importante pa ora nos bira yu di Dios, kiko ta e kosnan ku Dios ta ferwagt di nos? Mi hermano, ku Dios por bendishoná nos. Djaluna, promé ku nos kuminsá ku e parti di e shete último plaganan, lo mi kaba e parti akinan pa asina mi tuma tempu pa mi splik'é. Ku bon Dios bendishoná bosnan grandemente. Drumi den e pas di Señor i kòrda semper ku Dios ta yamando su yunan i ta e sunan. ku ta di Dios, ta nan so ta tende su bos. Laga nos resa. Danny. Amante Tata ku ta goberná na trono di shelu, awe nochi, Señor, nos ta gradisí Bo un bia mas pa e manera, Señor, kon Bo a papia ku kada un di nos, Señor. Amen. Danki pa e forma, Señor, kon Bo a hiba e mensahe i tambe spièrta kada un di nos den e mundu aki, pa asina nos por mira, Señor, ku no tin tempu mas, Señor. Amen. Pidi Bo, Señor, pa Bo protehá kada un di nos televidentenan, tur esnan tambe di ku ta wak e parti di Bons TV i tambe esnan ku a habri e portanan tambe, Señor, pa e mensahe por drenta, ku asina ei, Señor, hopi pero hopi hende mira kuantu kosnan, Señor, e enemigo a pone nos dilanti, Señor, i awor nos a mira kuantu Babilonia tin den mundu aki, Señor. I nos ta gradisí Bo inmensamente kon nos haña oportunidat pa revelá kosnan ku hopi bia ta wòrdu tapá pa e mundu aki, Señor. Pidi Bo, Señor, nes ne manera tambe, Señor, pa Bo protehá kada un di nos awor ku nos ta bai nos kasnan, protehá nos pa asina nos por bini djaluna ku Dios su poder i asina nos por sigui papia di e bèrdatnan aki, Señor. Ta ku nos restu di anochi ku mi ta pidi Bo, no pasobra tin nada bon den nos, pero e dushi poderoso nòmber di Bo Yu ku ta Kristu Hesus. Amen. Amen. Ku bon Dios bendishoná nos i keda ku e pas di Señor. Dios bendishoná bo. E lushi e ta den nan miri.